Арчандағы имнег туразының статузы хызырылта парған полза, пӱӱнгі кӱнде олох оңдайнаң тоғыс парча. Итсе дее сигіс кізі тоғыстаң хызырылған. Пӱӱн мында 10 кізі істенче. Ол санда ікі имҷі, тӧрт медсестра, санитарлар, водитель, электрик. Участковый имнег туразы полғанда мында туғаннары, ибі чох пис кізее оорған турған. Оларны кӧрҷеңнер, имнеҷеңнер, азыраҷаңнар. Амды ол ниме чоғыл. Ікі оорған халған. Анда ағырығ кізілер кӱнӧрте чатчалар. Оларға капельницалар турғызылча. Физи кабинетте кізілер имненчелер. Ағбанзар алай ба Хубаҷарзар кирек имҷізер кірерге, мынаң ох сығара интернет пастыра пазын салчалар. Аар ағырығ кізілерні Алтай аймааның кінінзер Хубаҷарзар алай ба Новороссийсксер табырах полозығ машиназынаң апар салчалар. Врач приём апарча, стоматология тоғынча, прививочный кабинет и физиокабинет. Прививка улуғ кізілерге дее, кічіҷек палаларға турғысчалар. Владимир Исакович приём апарча Смирновкада, Краснополе и Сартаково. Четвергте выезжать полча. Амбулатория пол парғанда, чарым тура Арчандағы аал чӧбінің холына пирілче. Сағам имнег туразында тыхтағ тоғыстары парчалар. Пластик кӧзенектері турғызылары кӧрілче, поларға линолеум салылар. Пу тоғыстар тӱрчедең тоозыларлар. Ирткен чылда Алтай аймаанда Очыр аалдағы участковый имнег туразы ідӧк амбулаторияа айландырылған. Хайдағ даа алызығлар полза, чонға имнег полызии хызырылбазын тіпчелер мындағы кізілер.